Bashitsi basangwa basangiye rero mbese kwiza umusanga isara mu cyarwanda bagiye kwiga. Kandi umuri banga mu gitondo cy'agasusuruko n'asesekaye mu masangiza ibisambo basasazura amazina yiwe. Niba utari ko sindi yito naho teurutira agatavu nk'umundi tubabwira amazina yiwe. Nishimiye n'ibindi byo barabeje ngabuga n'abanyede musigo cyangwa musigo cyatsi kugira ngo sawa. Rero abandanye namwe masakanyiza mu ijambo ry'Imana. Hallelujah. Bazego bitumugabo kaboni kukabone mwangira ngazishoye umugore atagati y'umugabo nipfu namugabo nyaka kwicwa n'agakoni kamoni azatabarirwa imara akaboni sida akaboni umugabo imara agasore sida agasore n'umusore bigatoni bubiri bushaka hande ni bahandu barakagira Imana databuja rero uraza kumudira umurere kuyimunisha umugisha kugira ngo inganza iragira zitazarwara uburere kagira Imana. Iyi modere hano niyo ngabo kizinga siyo zikubita abazikubita ni bakazikamira. Muvye mwiza rero uraza ko mundira kandi be kuri wa mutsamutse kugira ngo teke no kai cyaka na kabisa muri muziki. Abaze no bagoro mugabo tongerwa bondi umva ko ro mugabo w'ingoni bujya mu bintu byawe ntabwo umuntu yabituje yabisika mu ngoro fulani ahubwo byagomberaho. Muvye mwiza ndagushimira ko uri imfura cyane kugira ngo uri none itabona ibiganza mu gutanga umusanzu ku gihugu ibyo tugenda bigushimiye reka afatira umwanya gushimira mu bye byiza uraza kumurira ushyikiriye uyo urabizi kwikoresha kundusha kagira Imana warakoze kungabira kugira ngo datarangura kamundira akaba ibyo nkunda mu munezero w'ibiganza tumushimire.